Ya, dai na ngai tsun mayu ga gaw, dai mungga hpe na yu ai ni sha n rai, hkan galaw ai ni nan atai nga ga, ngu ai mungga ga baw hte n-gun jaw pyi hku re ai. Yang gaw, Chyum daw hku nna, Yaku daw kaba 1, kaji 22 hpe hti mayu ai. Nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga ga. Yang gaw, ya dai ni anhte ni gaw, ndai mungga ngu ai shaloi, Yawhan daw kaba 1, kaji 1 hta mungga ngu gaw, Karai Kasang hpe tsun ai re hpe, anhte mu mada lu ai. Yang gaw, dai ni anhte ndai Karai Kasang a mungga hpe chye na hkawn hkrang na matu grai ahkyak ai. Yang gaw, dai ni, nye a ga baw jaw wa hte maren, dai mungga hpe na yu ai ni sha n rai, dai ni anhte tatut hkan galaw ni nan byin na matu grai ahkyak nga hpe anhte mu mada ai. Yang gaw, dai ni anhte mungga hpe anhte sharin la ni grai law ai. Mungga hpe madat hkam la ni grai law ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni hta mungga hpe madat la ai, sharin la ai. Rai timung, ndai tatut hkan nang hkan sa lam hta grai gawng kya hpe mu mada ai. Yang gaw, dai ni anhte ndai mungga ngu ai Karai Kasang a ga hpe, dai ni anhte hkan nang hkan sa let hkan madat na matu gaw, grai ra ahkyak nga hpe mu mada ai. Ya dai ni anhte na makau grup yin hta yu ai shaloi, mungga grai chyam bra wa hpe mu mada ai. Ya mungga ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga rai nga ai kun? Dai ni anhte shinggyim masha ni na wenyi atsam hpe, n-gun hpe jaw ya nga mungga gaw rai nga ai kun? Ya ndai dai ni anhte myit a lam grai nga wa ai. Ya dai ni anhte na makau grup yin hta, Karai Kasang mungga nga tsun nna, dai ni Karai Kasang a mungga sawt sawt rai nna anhte hpe amyu pyu tsun hkalem hkalau lam mi grai mu mada wa ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga ngu hpe la wa shaloi, n kawp mi gaw lachyum hpyan shut ai lam mi grai mu mada wa. Dai ni Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw mahkra lajang da ya ai. Shinggyim masha ni na hkawm sa wa ai aprat hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang lajang ya ai. Dai re ai majaw gaw, ndai Karai Kasang gaw tinang na shawng lam mahkra hpe hkyen lajang da ya sai re ai majaw gaw, dai ni, nang n kaja bungli galaw ai, nang n hkru n kaja bungli galaw ai, nang lagu lagut e magam bungli galaw ai, nang tsha chyaru kani lu ai lam ni law law galaw ai. Ndai lam ni gaw dai ni, Karai Kasang shinggyim masha hpe hkyen da ya chyalu rai nga ai, nga anhte nam kaw kaw tsun ai ni grai nga wa hku nga. Yang gaw, dai ni ndai lam hpe yu wa shaloi, dai ni Karai Kasang gaw, dai ni shinggyim masha na shawng lam mahkra hpe hkyen lajang da ya ai, ngu gaw jaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte na shawng lam hta tsha chyaru kani lu na matu dai ni anhte hpe hkyen da nga ai kun? Dai ni Karai Kasang gaw anhte na shawng lam mahkra hta n kaja ai magam bungli law law hpe hkyen da ya nga ai kun? Ya dai ni anhte myit a lam grai nga wa ai. Ya dai ni anhte na makau grup yin hta e, ya anhte hpe mungga tsun ai lam grai nga, grai mu mada, dai gaw hpa baw ta nga yang, ya ja gumhpraw lu ai masha ni hpe nang num hkawng su mai la ai. Hpa majaw, ndai gaw Karai Kasang na na shawng lam mahkra hpe hpan da ya re, nga na tsun ai hku. Dai re ai majaw gaw, ndai hpe myit wa yu shaloi, dai ni anhte gaw, Karai Kasang gaw tinang hpe num lahkawng la na matu jaw tawn da ai rai nga kun? Ya dai ni nang tsha chyaru kani lu ai ngu gaw, nang ra na lu ai n re. Ndai gaw Karai Kasang nang hpe shawng lam mahkra hkyen tawn da ya re ai majaw gaw, nang lu wa she re. Dai majaw nang gaw mara n nga ai. Ahkyak gaw na na myit masin hta, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yang ram sai, nga na dai ni anhte na makau grup yin hta e, anhte hpe tsun ai ni mung grai nga wa ai. Rai yang gaw, dai ni, ning re Karai Kasang gaw anhte na shawng lam mahkra hpe hkyen lajang ya ai nga ga hpe la let, dai ni ning re n hkru n kaja lam ni hpe anhte hpe tsun wa shaloi, dai ni n hkru n kaja ai magam bungli hpe mungga hte tsan ai kaw, mungga hte tsan na nga ai masha ni gaw, dai hpe grai na ra ai. Grai na ra na ya nkau mi, lu sut lu su ai nkau mi gaw, Karai Kasang mungga hta atsawm sha n jung ai ni gaw, mungga grai sharin la ai, rai timung, tatut n hkan nang ai masha ni gaw, ning re mungga hpe grai na ra ai. Dai majaw gaw, aw, ngai num hkawng la gaw, mara n rai nga, Karai Kasang ngai hpe jaw da ya she rai nga nga na, n-gun mi alu rai na grau na galaw wa lam ni mu mada wa ai. Dai hte maren, tsa chyaru ga ni, n hkru kaja magam bungli mung, Karai Kasang hkyen da ya ai, ahkyak gaw myit masin kata kaw galai shai na ahkyak ai, nga na tsun wa. Ya ning re lam ni, dai ni anhte lam kaw grup nta grai mu mada wa ai. Dai re ai majaw gaw, ya dai ni mungga ngu ai shaloi, ndai mungga gaw, kaja nan hkya Karai Kasang kaw na sa ai mungga rai nga ai kun? Ya dai ni anhte mungga hpe grai sharin la, dai ni anhte KBC shang wang hta, Karai Kasang mungga law law hpe dai ni anhte sharin achyin ya ai. Dai ni anhte hpung masha law law Karai Kasang mungga hpe grai sharin la. Rai timung, dai ni anhte tatut magam bungli galaw hkawm sa lam hta grai gawng kya wa hpe mu mada ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte hpa baw ra wa ta? Madu Yesu mungkan ngan sa nga pra hkawm sa nga ai shaloi, Karai Kasang a mungga hpe shi galoi mung tsun ai. Dai hte maren, shi na mungga ngut ai hpang galoi mung shi tatut magam bungli gun hpai lam hpe anhte mu mada re ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu anhte hpe, Karai Kasang a mungga hpe jaw ai shaloi, ndai mungga hta dai ni anhte na magam bungli mahkra gaw, tatut galaw hkawm sa ra ai magam bungli law law mu mada hpe anhte mu mada ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai anhte masha ni law malawng gaw, yawng hkra gaw, kaja nan sha, dai Karai Kasang a mungga hpe na la sha n re. Dai Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nna, tatut hkan nang hkan sa ni byin na matu grai ahkyak nga ai. Dai hta hpa baw ahkyak wa ta ngu ai shaloi, dai ni anhte daw jau ai lam ni hta grai ahkyak wa ai. Madu Yesu na sasana magam bungli mungga mahkra gaw, daw jau ai lam hta mahta ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai anhte Hkristan masha ni, galoi mung, ning re Karai Kasang mungga hpe madat la sha n re ai. Karai Kasang mungga hpe kaja nan sha madat hkam la rai nna, tatut hkan nang hkan sa galaw gun hpai li byin wa hkra anhte shut nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, mungga hpe sung sung tang tang dai ni anhte hti hkaja ai hte, Karai Kasang na ga hpe aput angun re hku n re ai sha, kaja nan sha, tatut hkan nang hkan sa ai hte, dai mungga hta galu kaba wa na matu gaw, grai ahkyak nga ai, ngu nna, dai ni, dai mungga hpe na yu ai ni sha n re, tatut hkan nang hkan galaw hkan sa ni byin ga shut sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang mungga hpe ndai lam mi hte n-gun jaw hpe hku rai sai, Karai chyeju kaba sai.